Kahwange numan moimanlak. Hatüo tenyihpu Kahwang ngao teman hatüo ngenang. Tupoi pak yakkene. Jaoyange yin Kahwang, nang moiman jingne yelakpe minyong phanang. Tenyih hatüo nyi shepupa service me Kahwang teman jamshe shepei jela tampu jingne she Opa nang te minyong phanang. Nang ngao jaine, nange teman te yaha ngan mong yahkei, hüyange mongjang talan ep tampa, teman jute yaha ngan mong. Üshei nengai, nang ngao üpong te oklak, hatüo nang mepu konjong ngan yahkei-o she. Jesu min me, wong yu yopoi, teman-e she Opa nang mong yo. Amen. Tome wangshempa pu tenyihpu shotting monyu, ünyo, nyupa woiyange, wangshelelan, ünyo youth, yayong teyonglan woiyange, aoshin youthlan pei ngohnang, teman-e shite, Kahwang min me, Kahwang khümjing te, welcome ne mengnang, hüyange Kahwange, teman moilan te, moimanlak she mongmengpu pei, moilan nane shotao she aonge teman jai ne teman. Teman Kahwang ngao jaiye. Lokaleipu yoppu kepu yahyange teman hipak sholak, tüokhei tao mongmengpu taitüoh yahshao me, üyin shaki phalak jingne, ünyu yoppu ja, woilak jingne she, teman phei paje üting. Ite üjing hipak, tangme,